Sim nuam masa a, Timothy nihna a lian 3 a neu 16 panin a 17. Pasian na a sem mite cingtak hi-in, na hoih namkim a sep theihna dingun Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutang hilhna ding, a khialte taina ding, a man lote a manin puahna ding, a manin nuntak theihna ding thuhilhna dingin a manpha mahmah ahi hi, ci hi. Ken bel PowerPoint tuni kong zang kei a, nautong tawh ka kikhin uh ciangin ah, a kuan bawl zaw ding cih teng tawh kong kiging kei a, ahi zongin ah kong tomsak ding a, hih teng sanah ding ciangin ah, kei nunga pai dingte zong na sia semsem, na sia toto lai manin ah ken tawh hun tam kong la kei ding a. A diakdiak Lai Siangtho sang tawh kisai-in, in Kawlgam a diakdiakin ah Asia gam le USA zong kilamdanna tampi tak om in, a diakdiakin ah Philippines khawng ahi zongin ah, Korea khawng ahi zongin ah, Japan khawng ahi zongin ah, India khawng ahi zongin ah i kah nak le bang om hiam cih leh, Kawlgam ahi zongin ah i kah nak le, ei nu le pate in i theih khit ciangin ah, Lai Siangtho sang kah khit ciangin ah amau tam theihpih khol lo in ah, voi khat ngah khin leng PhD cik ciang ding hi pah, pahto in ah. A diakdiakin ah India lam ahih leh BTh hi in ah, BTh na kah le pen, BTh na kah le pen Hebrew ahih kei leh Greek lak kul hamtang in. Ahi zongin ah tua language te nih na lak nop kei leh, Hebrew le Greek na lak nop kei leh bang lak kul hiam cih leh BRE ci in ah amau pen tua teng san ah, a diakdiak ministry lam focus zaw pian hi in ah, tua pen in, hih Greek le Hebrew khawng sin kha lo maw. Tua khit ciangin ah BTh ci in ah, BTh khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh M.Div hi ziau. M.Div khit ciangin ah, MTh ci in, MTh khit ciangin ah PhD kikah thei. Ahi zongin ah USA leuleu ah bang om hiam cih leh BA khit ciangin ah M.Div kikah to thei in, M.Div khit ciangin ah M.Div ahih kei leh MA, MA a la ten pen dia ka gen takin ah language lam pha lo limlim maw, Greek le Hebrew pha lo. Ahi zongin ah M.Div ten pen a lak loh phamawh hi hamtang. Tua ciangin ah M.Div i man nak pen PhD zong a kikah to thei pah USA dinmun ah. Tua in a diakdiakin ah USA sang kah nuam, high school mailam ah Pasian na a dingin ah Pasian thu sin nuam ing na cih leh pen bang hiam cih leh, high school ciang na kah tawh khawl a na na sep leh pen Lai Siangtho lam ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah, USA diakdiak ahi zongin ah, nang a ding pen haksa mahmah ding hi cih kha pen, na application pen kisang khol lo ding hi. Diploma khawng tawh na kipat kul ding a, sang hoih taktakte khawng hong sang lo lai ding sen ah na om ahih manin ah, a diakdiakin ah mailam khawl zong Pasian a dingin ah Pasian thu sin nuam ing i cih leh zong leitung lam panin ah college mah i pai kul a, university mah i pai kul hamtang hi ci-in ah tua kong gen nuam hi. Ciangin zong Lai Siangtho sang panin ah BTh ahi zongin ah, BA ahi zongin ah, M.Div lam ahi zongin ah, lam tampi tak na om in ah, a diakdiakin kei laimang pen bang om hiam cih leh M.Div, Master of Divinity in Christian Ministry hi in ah. A diakdiakin ah tampi tak om in, counseling la om ei, church history la om ei, systematic theology la om ei, apologetic la om ei, worship la om ei, missiology la om ei, Islam, hih Muslim te Islamic study zong la om. Lai tam ci ta tam. Ang USA i tun ciang a pen bang hiam cih leh India khawng, Kawlgam khawng ahi zongin ah, Lai Siangtho sang i kah leh BTh leh ei kum khat a semester khat a i zawh ding pen hong kisehsak sai ziau. Subject guk bang nei ziau. Tua pen lak loh phamawh. Ahi zongin ah USA leuleu ciang hong kilamdang to bang hiam cih leh, i teel ding M.Div i cih leh M.Div nuai bang M.Div hiam cih hi ta. BA leh bang BA, PhD bang PhD hi in, kei bang USA kong tun ding ciang a buai ci ta buai. Bang hiam cih leh kei kah nop pen a vek a thei nuam. Hi zezen ahi ve. A vek a thei nuam. Kei M.Div kah nuam hi ing ci-in, tua khit ciangin ah na teel loh phamawh. Ei major ding pen teel loh phamawh ahi ciang a. Tua pen a tawpna pen systematic ahi zongin ah i sinte hangin ah a diakin ah thuk lut zaw in ah, tua zong kah nuam. Apologetic zong kah nuam, history zong kah nuam, evangelism zong kah nuam, missiology zong kah nuam. A vek a kah nuam. Buai ci ta buai, tua ciangin ah kei a first experience ahi ziau maw. Tua ciangin ah bang kisam mahmah ka hiam cih leh a kahsa kua om hiam cih i zon kul ta. USA ah kua sang kah khin om hiam cih. Tua ciangin ah bang hiam cih leh, ei lai, ei in tua bang, bang hiam ka kivakna, kei bang ministry kah thei ding, mailam ah bang sem thei ding cih tawh kikah hi in. I siate zong pen bang hiam cih leh, USA i hamphatna khat ah pen bang hiam cih leh, Subject khat hong hilh ding pen professor pen li le nga bang na om ai cia teel thei ziahziah na om. Tua ciangin zong makai mah kisam, gai hong makaih ding mah kisam to den. Tua in ah USA sangkah pen bang hiam cih leh, i lai tek a kikahna hi mawk in, lai khat tek pen kei bang hi leh missiology khat ka kah leh systematic theology hilh thei lo, evangelism zong hilh thei lo, church history zong hilh thei lo, ethics khawng hilh thei lo. Ahi zong Kawlgam lam khawng, India khawng, ahi zong Philippines khawng, ahi zong na Korea, ahi zong na M.Div na ngah nak leh a vek a hilh thei ding a amau hong ready sak mawk ahi ciang a, ei pen siam taktak kinei lo. Ahi zong na USA pen subject khat pen i uk ngeingai, Lai Siangtho sang nangawn zong i uk ngeingai pen kingah lo. Mission lam i vei leh mission lam a pai ding hi in, evangelism lam i vei leh evangelism lam a i pai ding hi in, apologetic khawng a diakdiak in ah thu um lo mite tawh ahi zong in ah, thu umte tawh bangci bang in ah upna hilhcian thei ding ahi leh apologetic lam hi pian, systematic theology tawh tong pai in, tuate kah tiuteu kul pian hi in, tua dan hi in Lai Siangtho sang tawh kisai in, a diakdiak in ah Lai Siangtho sang i kah nop leh zong lai tampi tak na om a, tua teng san ah bang teel masa ding, bang subject la masa ding a cih nangawn in kibuai tawh ahih manin ah, sang na kah nop uh leh a kah masate ahi zong in ah USA dot tak mahmah hi. Na field uk, ei pen kha vei ciang in ah, naute zong kei leh ciang in ah uk ngeingai, kei dan mah hi tuak uh cin in ah, ahi zong in ah USA tun ciang in ah ei lai teel thei a, ei lai i kivakna mah i zuih thei ding zong thupi ka sa a. Tua ahih manin ah khangthakte tampi tak kong muang a, mailam ah Pasian kammal a sin ding, Pasian nasem ding zong tampi tak lametna tampi tak kong nei a, khanlawhna om nak leh Lai Siangtho sang kikah tek ziahziah a, Pasian thu zong kilunggulh ziahziah a. Ahi zong in ah leitung lam sang kah hamtang un, pilna mah hanciam un. Kei bang pen bang hiam cih leh ka mat hoih theihna ding a hanciam den. Ken ka hanciam thei tak a hanciam in, mat hoih penpen kei hih thei tawp a hanciam. Bang hiam cih leh i mat hoih leh pen i sang kah, kei bang India ka kah lai san takin hanciam mahmah ka hih ciang a, ka matte hoih bilbel e. A sia lo na om lo ahih ciang in ah, tun hih USA kong pai ciang zong sang khat apply leng pen bang hiam cih leh amau ka file teng ngetsak ciang in ah paubanna na om lo pah ahih manin ah, sang liante, sang hoihte i kah nop leh pen i laite hoih tak a i study bawl ding thupi mahmah a, i siate zong kizopna hoih ding thupi a, i lawm le gualte tawh hoih tak kizopna bawl ding thupi sa ing. Tua hi leh tampi tak USA kong tun theihna ding zong kei hanciamna zong tampi tak pa thei manteh Pasian pa masa in hin, kei hanciamna zong tampi tak pa in, tua bek tham lawm le gual, sang kah sungin lawm le gual ka neihna hangin zong tampi tak ma kitun zaw, ma kizang zaw hi cih tua kei lam pan tua teng hi inteh. Dotnop om leh mimal khawng zong kidong thei hi ci in cin, kei tung pan tua teng hi inteh, lungdam. Lungdam ei, lungdam ei. Ina, kei zong a kihel hin maw. A hiang ya u Ging a zong kicing mahmah ina, Lai Siangtho tuak ahih cianga.